Helena. Kunprimenta pa kumesa Dotor Dani, nos prizidenti, Dotor Dotor Dani, Era pa Dotor Dani Aspiro la ma el é Dani. É ka ta skese kel kuza. Bon, nos revista ta kumesa ku es momentu di Kaká, ki nha pai é muitu, muitu, muitu si fã. I es speriénsia em Sentru Inpériu kiston di kor foi interesanti pamodi é un kiston ki ti identidadi kabuverdianu tanbê, kel é faze kiston di karega kel personajen di un ómi pirúriku. Kel ki ten di soka é mostra-s un soka magazine. Pamodi ki es da-l soka magazine? Es ta odja múzikus. Es ta odja artistas plásticos, es ta odja pesoas ligadu a dansa, a arte sénika, literatura. N ka sta na skripson, si kalhar N pamodi mi é literatura. Mas es ta ten un noson. Si es ben li, nos konvida-s pa ben vizita-nu un dia spasu. Pesoas ta ben li, ta da un olhar, ta oia kel sensibilidadi, kel karinhu, kel amor. Nton, kel-li ki é ki é objetivu maior ki N atxa ma nu debe faze ku pesoas, pesoas intende ma soka ma ka sta na géra ku ninhun otu. Otu skritor ô produtor gosta da dinheru. Nton es ki é soka. Soka é kel mãe. Inkluzivi na Purtugal ten ke mãe ki ten fidjus ki es na pulítika. Mas es ba kaza ses mãe ses pulítika la fora. Nton soka é si pesoas kre ser na vida mesmu realidadi, es konfluênsia, es rikeza, es beleza estétika. Nes mumentu, nos revista númeru 4 nu tene Algun parti di kada produson ki ta ben faze ta dexa-l pa más pa frenti i dipôs editorial ta ben ten própi omenajen a Kaká Barbosa. Nu tene 4 testu, aprizentason di livru di Carlinhos. Uma inskrison ku pa Salgado, kel anterior era António Silva Rosa, própi Silva, di António Silva Nu tene dos CD ku tudu karinhu, pamodi asves kel kuza ki sta skrebedu ta faze más justisa ki kel ki ta fladu. Nos nu ka ten nada kontra di meius di komunikason sosial nen di kada algen. Pesoas nu debe lé é pa nu pa nu pa nos konxe profundidadi, até pa nos propi faze justisa ku nos ku nos kunpanherus. Pamodi si nu ka lé nu ka sabe nu ta nu ta fika so ku kel ki fladu. Na tilivizon. Anos nu stevi na txeu intenson na ultimu dia ki ba aprizentadu sobri tudu kel prusesu di moda pa kandidatura, ma N ka fika ku ideia di N baba la pamodi mi era spesialista da Joana Almeida ki tinha ganhadu Prémiu Camões, nton N konvidadu N ba.